Oedd ar hyn y red disease di cymdiad yn y car ma, fyswn i'n dweud? Oedd. Oh, fucking hell, ti di torri fucking camera wan, do? Fuck's sakes. Ti di gael fucking cinion ddim? Wel, da ni nôl yn Pen Llŷn. North Wales Rally Services. Robin Jones. Get ni weld. Robin! Smai. Dwi'n werthu ddim byd. Wyt ti'n all right? Be da, champion? Awn i'n neud yr Boris job de. Da fo. Gen ti special projects fan hyn, yn does? Oes. Na, mae yna ddigon o. Okay, very nice. Sut wneud o cychwyn de? Cychwyn blynyddoedd yn ôl, wneud o erioed rwsyd. Os o'n i reit ifanc gyda nosia, felly. So, boi ffarm, iwsio shed dad? Ma ffarm, dwi'n darn o shed a... A tools? Ie, dwi'n Electric am ddim? Electric am ddim, ie. Ie, a trwsio cair? Be, road cars bopeth? Na, jyst rally cars, am bo fi ralio chydig fy hun. Wyt ti'n dipyn o driver te, maen nhw'n dweud? Wel, sy'n mynd mor bell a hynna. O, na? Neu drio weithiau. Gen ti rhyw trophies? Na, im llawar. Im llawar. So, trwsio cair a wedyn, trwsio cair bobl eraill wedyn, de? Ie. Oedd criw ohono ni, Gerall yn un, fo sy'n bia hwnna, yr un glas gola fanna, oedd hwnnw, ydych ar ôl car hwnnw, felly stalwm bildio car iddo fo, a mae jyst i tyfu allan o hynna, rili. Mae bod dim di mynd. A mae'n chydig yn ar y llun ma'n cadw ti'n brysur, yn does? Oes, mae yna griw da road rally yma. Reit road rally mat yn Pen Llŷn ar ei gwir. Stephen John a... Stephen John yn Mali Cair, Yndi, mae Stephen John yn cadw ni reit brysur yma. A Speedy? Speedy yn un arall, yndi. Kevin Kerr. So maen nhw gyd yma ar bore di sil, te? Yndi, reit aml. Gen i mynd i weld lle mae'r crefft yn cychwyn. Awn ni nôl i fanna, achos mae spray booth yn fanna, yndi? Yndi. A fan hyn maen nhw'n cychwyn, ie? Fan hyn maen nhw'n dechrau, ie. O, mae'n brysur yn fan hyn, mae pethau yn ymlaen ma. Yndi. Boys fan hyn, paid o poeni boys, dwi'n mynd i bita ti. Dwi wedi cael cinio. Wel, fan hyn mae'n cychwyn. Mark 1 neu Mark 2? Mark 2 di gorau gynnau. Pam? Chydig hawsach leinio'r paneli a byllu, mae bod dim yn ffitio bach gwell. Oedd Ford wedi dod fewn iddo fo pan o'n nhw'n bildio Mark 2, oedd nhw'n gwneud y job yn dechrau, oedd y jigs yn iawn. So beth sy'n digwydd efo hwn te? Mae hwn, fyswn i'n dweud bod hwn wedi cael y hen red rash ar y fan, does? Oes. Mae ddim yn rwd yn hwn. Twll fan ali? Oes, na, mae hwn yn cael dipyn o waith. Mae wedi cael inner wings, bulkhead, a byllu bod dim yn... So mae'r fynd plate o bod peth efo ti am y car yma, sy'n eisiau gwneud dim byd e. So ti'n just ailbildio'r car yma a mynd o'r y ffordd? Ia. So beth sy'n digwydd efo hwn te? Be di hanes hwn? Mynd eitha historic spec fydd hwn. Right. Pa engine fydd yn hwn de? BD iddo fo. 1600 te? Ia. Da ni'n di penderfynu'n iawn eto mae hynna lawr i'r dyn sy'n bia fo. A pwy sy'n bia hwn, ti'n gallu dweud? Boi local Chris Saxton dyn efo. Mae gynno fo sblynyddoedd. So mae o di cael y car, cadw'r car a wedyn mae di seidio right? Dwi'n mynd i ailbildio fo? Ia. A wedyn ti'n siarad am spec, fos ni'n dweud bod ti'n gwario faint o pres i gen nhw, wyt? Wel, dyna be ma'n... Mynd efo be ma'n nhw yn gyffyrddus efo wario. Wyt ti'n gwneud rhywbeth o projects de? Gwneud yn bach ar car a wedyn mynd allan a dyn nhw nôl pan yn gen nhw pres, neu da chi'n eisiau diwedd y job, neu? Na, da ni'n tyddu fynd i siwtio'r cwstmar, rili. Faint o gwaith sy'n ar hwn te? Faint o gwaith ti wedi gwneud ar y car yma yn barod te? Ti wedi cael gwared o'r hyn bubble fan, ar y heater bubble oedd hwnna, de? Do, mae'n newydd yn mynd yna. Yn ei lefo. Wedi rhydu i ddim byd oedd o. Bechod i weld nhw rydu, siŵr, ynddi? Yndi. Faint o cair wyt ti'n gwneud mewn blwyddyn, te? Ceir complete, wel, yw 4-5 teip o beth, ond da ni'n trwsio gyn gymaint hefyd in between. Faint o cair sydd wedi mynd allan o'r shed ma, dros y blynyddoedd? O, dwi'n siŵr, dwi wedi colli count. 60, 70? Mae yna ddipyn go lew wedi mynd dros y blynyddoedd, oes. Wyt ti'n cofio car cynta? Car cynta spec da nes i roed, mae wedi cael ei ail i wneud i gyd, road rally car oedd o wreiddiol, fel yn dweud, y car Gerall yma na. O, reit. Hwnnw'n gar road rally... So ti wedi ail wneud hwnna? Nes ni fildio hwnna yn 2002 yn wreiddiol. Mae di road rally o fo, a di rowlio fo, a di bob dim. Nes ti ddau pan o ti'n ail bildio fo?
Pwy wnaeth bildio hon? Do, mae bod lot o bethau di newid. Lot o bethau di newid. So, beth sydd wedi newid te? Y ffordd wyt ti'n neud pethau? Y pethau? Y ddarnau? Mae'r partiau, mae pethau eitha twnnel gearbox, mae pethau di newid yn bach fel la. Mae'r gosod y tyrret mewn yn uwch ydig bach a rhyw tweaks bach i'r dder. Pethau eitha dal y potiau fflwyd ar y bulkhead yn daclusach a felly dydy. So, be di hanes hwn te? Pwy sy'n bio hwn? Kevin Ellis di bio hwn o Tywyn. O, dwi'n nabod Kevin, dw. Iasu, mae hwn di bod am mam spel hefyd. Na, dos yn llawer. Mae gen Kevin y spel. Rhyw... O, dwi'n dechrau flwyddyn gyrraedd oedd efo ni. Ie, wel, oedd Kevin yn ffrindiau mawr efo Hugh Cwet yn doedd. Oedd o'n navigatio Hugh. Na fo, ynddo. A nes di bildio ar TR7 yn do. Do. Sut oedd hwnna te? O, hwnna'n un o pethau anodda nes i roed i gwir. Ie, wir. Ie. Grafyd y ben do? Ie, just... Pam te? Ti'n mynd arfer oedd fan efo? O, do'n i roed wedi gweithio ar TR tan diwrnod hwnnw. TR sy'n mynd ers talwm. A cofio gen ti 8 spark plugs yn y boced yn doedd? Oedd. Just o'na chydig iawn o information amdano fo gymaru a hein, de. Lle ti'n mynd am information te? Pwy oedd y boi? Os i'n nabod bachgan bach yn Coventry, oedd yn gweithio iddyn nhw yn yr hen ddyddiau, lle. Ia. A mi oedd un o'r hen geir works gyda fo. Right. Mewn rhyw filding yma na. Ia. A ges i fynd yna i sbio ar hwnnw. A tynnu lluniau pethau. Ia, mesur a... Siŵr oedd yr engine yn rhaid hawdd oedd hen V8 fawr, lwmp mawr. Oedd. Gathon ni'n bach o rough time efo'n dechrau un i ddweud gwir. Rhyw bethau bach ffidlu ddim cweit yn iawn, ond gath o season rhaid dda y flwyddyn wedyn, lle. Oedd o'n edrych i fi, dim just i car o wan, ond y TRs, da chi'n weld, ti'n gofo gyrru nhw'n rhoi galed yn dwyt. Oes. Dyn nhw'n licio pwsi pwtio yn egden. Na. Achos yma mor gymaint o pwysau yn y ffrynt, oedd y Kevin just yn... Oedd e fel forklift bech yn doedd. Mae'n gar reit... Ie, oedd eisiau bod yn fos yn efo. So oedd o'n neis i dod nôl i'r Mark II's da? Oedd. Ond challenge, ynddi? Ynddi. Mae bywyd, na'n challenges i ti, ynddi? Ie. Be di hanes hwn, te? Dyn y corwen bia hwnna. A mae hwn di cael ei peintio efo ynddi, ne di? O, dyn o Chester bia hwnna, di gwir. Chester? Ie. Corwen, mae'r Mark 1. O, mae tax dros y bolder yn does? Oes. At y tax. Jack tax, dwi'n gael efo. Be di hwn, te? RS Turbo di hwn. RS Turbo. Da ni'n neud chydig bach o restoration ar roadcars. Dim diddordeb roed yr axel yn y cefn, te? Na, da ni eisiau cadw hwn yn holl. O'n i'n licio G3s, o'n i'n licio yr rhain. Efo G3, efo BDA neu rhywbeth mawr yn ffrynt ma. Ond na rhywbeth nice yn rhain, efo rhain. O gen i XA3i, silver oedd o. Ond yes, i leth oedd neth hwnna rydy hefyd. Maen nhw yn. So, full restoration efo hwn. Ia. RS Turbo. A be di hanes hwn? Car, road rally, wheel taxi, da ni'n alw fo. O, reit, ie. O Canarfon. Na chi, ia. Ie. Boi mawr, eitha mawr. Na fo, boi mawr, ia. Allen ni daid hwnna, ynddi? Boi mawr. Diolch yn politically correct, na di? So, pryd fydd hwn allan? Da ni disgwyl injan o bellid o fo, mae eisiau peintio chydig bach anna fo, dacluso fo fyny. Wedyn, mae siŵr, mae eisiau fo barod at flwyddyn nesaf, dos yn llawer o sôn am road rallies leni, dwi'n meddwl. Negos. Be di werth rhywbeth fel hyn te, wan? 13 Sport? Dwi'n saff iawn, di gwir. Mae werth rhywbeth debyg i Mexico, dwi'n meddwl, dydy, teip yna beth. Faint o bags wyt ti eisiau am hwn te? 20? Na, da chi eisiau mwy na hynna. Mwy na hynna? Oes wir? Oes. 25? Ia, rhywbeth eich sy'n ni'n meddwl. A standard car fi da? Ia. 1600 pushrod? 13. 1300 pushrod? A be di'r specs, Bilsteins a bob peth ar yno? Da ni'n rhoi Bilsteins arno fo, a dyn oedden eisiau spotlamps arno fo, a fel arall, mae o more or less y standard. Drums ar y cefn? Ia. No slip diff? Na. A lle mae hwnna'n mynd? Lle o? Llanstundwy, dys lawr lor. Llanam Stundwy. Pwy oedd yn byw yna? Rhyw boi the? Pwy oedd yn byw yn Llanam Stundwy? Lloyd George. Lloyd George, ie, na fo, de. Lloyd George knew my father knew Lloyd George. Be sy'n digwydd efo hwn, te? Dech chi'n gwybod faint o layers sy'n ar rhain, te? Achos mae hwnna'n very special i gwybod. Ydyn ni siarad efo boi arall, a nes i gofyn faint o layers sy'n ar rhain, dwi'n gallu dweud, hwnna'n top secret. Ie, na, dwi'n gwybod chith. Lle mae rhain wedi dod o? O Motorsport Tools. Motorsport Tools.
2.5 Durotech. Durotech. Ie. Pa road car sy'n iwrio Durotech te? Mae dipyn o Fords, does... Pa un? Dwi'n siŵr bod mae'r Mondeos mawr, di'r Galaxies. Galaxy Mondeo. Mae'r Mazda MX-5s, dydy. Ah, reit. Be sy'n yn RS Fiesta, Focus RS y bydde? 5 cylinder yn rhai? 5 cylinder yn yr hen rai, de. Dwi'n saff iawn beth i'r rhai 4 cylinder dwytha yma. A be di hanes hwn? O, dwi'n gwybod pwy sy'n Malcolm Atherton sy'n mi o'n. Ia. Dyn y pysgod. Ia. Wel, dwi wedi weld o'n diweddar fan. Good breakfast i cael fan'na. Oes. O, chwarae teg, ie. Os wyt ti'n dod fyny ffordd na, ti'n bound o stopio yn dwyt. Caffi prysur i pawb. Watch linkage ar y cefn ma, ynddo? Ia. Wyt ti'n licio hwnna, de? Ynddo. Well na Springs. Yndi. Pam? Dwi'n just gwybod, mae'n god yn landio bych i well o'r ariams yn fwy. Sut mae'n gweithio, da i ddim i wan te? Mae hwnna'n twistio fanna, dydy. Wedyn, mae'r pwynt yma yn aros yn yr un lle drwy'r adag. Dy fel mae'r suspension yn mynd fyny i lawr, mae'r tyfod yn troi. Mae'n rhyw tension yma, oes? Na, just swiflo mae o fanna. A Springs yn rhywbeth o'r past fan, den? Mae rhogau historic dal i wsio nhw. Beth yma boys road rallies, te? Da ni teddu fod fwy ar ochr coilovers. Coilovers, a hwn efo watch linkage ma, efe? Na chi fel hyn, ia. So, o'ch chi'n bildio car newydd wan i ti dy hun, right? I mynd fast road rally, ambell i stages, be fysa ti'n neud? Arches? No arches? Watch linkage? Springs? Billies? Pa engine? Yes, mae'n siŵr sy'n ni bildyn i fi fy hun rwan, chances fysa na mynd historic fysa ni. Really. Reliability? Na, maen nhw'n cadw i gwerth o bell i well, dwi'n meddwl, ar y cyfan. Ti'n mynd i prynu BDA te? Neu ti'n mynd i prynu Pinto? Mae BDA sy'n sôn yn mynd. Ie. Gormod o power, siŵr. Sy'n rhaid i bwys o throttle i pen, agos. Ie, sy'n pwynt cael o ten, agos. A wedyn, beth am bildio, ail-bildio'r BDA? £8,000 i bildio fa? Ie. Yndi, mae'n mynd yn job ryd yn dyn. Dwi'n just gweld y gwerth y car yn cadw well. Gwerth y car wedyn. Mae'n rhaid diddorol, yndi. Mae hwn yn car nice, efo, yndi? Dim hwn Garej fresh fydd allan am tro cynta. Weekend dwytha yn tu croes. O, do? Sut eith ymlaen? Eith ymlaen o dda iawn. Do. Mae'n mwynhau i ralio, yndi? Malcolm roed i bod yn stages o blaen. Mae'n lan Malcolm yn boi. O, yndi, mae'n wrth i fod, yndi. Fantastic. Rai, lle maen nhw'n cael ei beintio te, Robin? Ti'n licio car fi? Neis iawn, yndi. 510 horsepower. O, yndi. 600 newton-meters a top. Ferrari V6. O, ie. Oes. Some machine, de. Fan hyn mae'r paint shop, ie? Ia. Fan hyn mae'r llwch yn cael ei wneud. O, mae lot o lwch yn fan hyn. A pwy beth sy'n fan hyn, te? O, car How Post. O, Howell y Trowel sy'n byw hwn. Howell y Trowel, Brawd yng Nghyfreth. Ia. Be di hwn? Car number 3, ie? Car number 2. Un cael ei malu. Mae un yn shed acw. Mae'r hein car di cael ei werthu, yndi, yr OUE. OFE. O, fan hyn rhywle, yndi? Yndi. A mae'n un arall mae rhywle, oes? Oes, mae'n yma. Cwan. Ar y dau ddim byd i heather, iesu. Na, dim. Gobeithio fod ddim yn watchad, ynddi? So, be oedd hwn? Lle gaeth o hwn? Fo gaeth y shell, ie? Do, brynodd o hwn, llynodd Midway o syrlo oedd o. O, reit, ie, clywes i. Ie, a wedyn... Mae'n nice touch, yndi? Da ni'n neud o un lliwio ar LFM, ne'r car nathon ni cynt iddo. Wedyn, fydd o ddau matcho i fod. Mae'n nice car hwnna, nes di nice job yn hwnna, do? A mae di ennill yn hwnna, best car efo shooting-earing, di? Siwr o'ch yn hapus am hwnna? O, neis iawn, oedd. Chwarae teg. So, pryd, beth i'r turn wheel, turn date am hwn? O, ASAP. O, ie, bopeth efo Howell ASAP. So, beth sy'n mynd yn hwn, ar BDA sy'n mynd nôl yn hwn, ie? Ie, BDA. Na chi, BDA SDF. So, fydd hwn yn genuine historic? Bydd. Number 2. Number 2, ie. A be di hanes hwn, ta? Car newydd orffan, fydd hwn, mae'n cael i ralio, di gwir. Mae bod dim yn efo i ralio. Ie. Ond dytha rhyw track day car neu fast road car, sa'ch yn alw. So, coil fan hyn, be di hanes y coil, o'n i'n meddwl bod o'n electronic ignition wan? Da ni wedi cadw hon, yr 810 ffasiwn. Pam te? Wel, oedd y partia mae i gyd gyda ni, ddweud gwir.
So hwn, o ti'n dweud am yr reservoirs a bethau, ie? Ie, Di hwnna'n rhywbeth special i ti? Na, mae lot o bobl yn neud mas yna o beth. Mae pawb yn neud o bach gwahanol i gilydd, swn i'n meddwl. Da ni'n neud y cyad ma'n dod i ffwrdd ar y top. Beth am yr exhaust ma wan, pan mae'r rai yn rhoi yr wrapping rownd yr exhaust yn dyn nhw? Ynddy. Da ni'n tueddu weld yr exhaust yn rhydu lot efo'r wrapping. Mae'r wrapping yn cadw lot o lybaniaeth i fewn yno fo. Ydy o'n well i'r car cael ei anadlu yn well heb y wrapping te? Dwi'n meddwl bod o. Be di hwn te? Di hwn yn droi sump te neu ti? Na. Be di hwn te? Just breather capstank. Breather tank. A be di reina? 48, 50s, ie? 45s dyn nhw. 45s. Tra fydd hwn yn car quite nice, fydd? By. Ha? 200 horse? Dwi'n bell iawn, mae'n reit agos. Mae'n mynd yn neis. A just fast road car i mynd allan am diesel am spin efo rhaeg a... Ie, neu track day yn Sir Fôn neu beth bynnag. Be di hanes be di'n gael yma'r radiator, radiator, alternator belt na. Be di hwnna? Fiberglass plastic na be? O, neilon. I be te? Mae'r rhai steel yn tueddu i gracio efo vibrations. Right. A di'r alternator na, mae'n gorboethi efo'r exhaust mor gynnau? Na, mae'n iawn, ynddi. Mae'n just digon o le na ddigwyr. Mae'n neis yn dydi. Ti di gwario lot o oriau o dan y bonnet te? O, do. Kevin yn iawn? Dwi'n bat. Yndi? Dwi'n bat. Da chi'n ymweld lot o rhoi neg gwyt? Yr hyn drwp snwt? Na. Di hwnna'n plastic? Yndi, plastic da, ia. Be yw ti'n mynd i wneud efo hon te? Just road car ydi hwnna fyd. Mae hwnna'n mynd yn ôl yn hollol original. Hollol original? Yndi. Mae hwnna reit anodd, siŵr, yndi? Yndi, mae hwnna. Mae ffeindio bod... Mae gynna ni rhan fwyaf bod dim. Trims a fishnet recaros a pethau felly. Yndi. Da chi'n rhoi y job yna i rhywun arall i ffeindio'r darnau neu? Rhan fwyaf bob dim reit daclus yn hwn. So, mae bob dim gynna ni, really. Pa lliw? Terracotta. Terracotta, be di hwnna? Hyn? Orange, brownish. Hyn brown na? Ie. Sy'n byd terracotta. Neu gos? Terracotta ti allan edrych brown ti fewn? Chocolate interior. Chocolate. Ie. Fishnet recaros. Ie. Dan bach o carbod yn y cefn. Na chi, ie. A horrible peth fanna i cadw dy mobile phone a pethau yn canol doedd. Oedd. Yn box bech. Ie. A be di'r turnkey date ar hwn te mynd allan? Blwyddyn yma? O, bydd flwyddyn yma, bydd. Fos i'n licio dod nôl i weld y cael yma di diwedd. A lle mae hwn lleol? Bangor. Ie. So, bobl reit lleol sy'n cefnogi chi, rili, ynddo? Lot o bobl lleol, mae'n rhaid da, chwarae teg. Ie. A mae rhaid i dod nôl am yr ail tro, so bod chi ddim ryd. Oes. Wel, ynddi. Mae'n cwyno digon. Weithia. O, mae'n neis i cael bobl lleol, ynddi? Yndi. Ac yn neis i weld y cair allan. Ie. Siw pan o'ch chi'n mynd i tu croes na rhywle fel yna, neu rali lleol, a weld y gair, mae'n dipyn o her, ynddi? Yndi, na, mae'n rhaid neis, yndi. A beth sy'n tu allan fan'na, mae'n ddau tu allan, does? Oes. Beth sy'n special o hwn, de? Mae'n reit gyffredin fel roedd Mae hwn rali. yn gallu gwneud stages hefyd, mae'n fire extinguishers a bob peth yn hwn, does? Ond dim, mae hwn yn barod i wneud stitches hefyd, yndi. Lle mae'n radiators yn dod o de? Mae'r un yn edrych reit pethau reit mawr. Radiators gyn Carwyn yn Motorsport Tools, mae Garej o West Wales. Mae yna lot o bobl yn Cymru yn does efo Mark IIs o bethau. Oes. Ys i gofyn i Gareth faint o Mark IIs o gwmpas y lle, ac oedd o'n sôn am y fast road scene a mae yna lot o cair o gwmpas y lle yn does. Oes. Lot mwy da chi'n meddwl am, ti'n fa? Oes, maen nhw'n bob man ydy gwir. Gyrru, beth am gyrru te? Ti wedi bod yn gyrru'n diweddar? Na, ddo. Fi nes i rali diweddar te? Mae'n o flynyddoedd ys fi wneud y. O, mae'n y power steering yn hwn, dwi'n gallu dweud? Oes. Boi o breichiau bech, oes? Oes, braidd. Di o'n wneud lot o gwaniaeth. Enwedig ar road rallies, ynddi, lle wyt ti'n gofod troi mewn blydi pethau anodd. Ar stages, di o'n rhy bad, neu di? Enwedig am fel chicanes a bethau felly. Mae'n reit braf. Mae'n reit handi cael.
Ti'n colli ar y feeling y car, y feeling y steering? Na, ma' nhw lot gwell wan ag oedden nhw stalwm. Ma' nhw'n adjustio lawr y reit isal. So gwch chi iwsio fo heb llawar o assistance mewn ffordd. Ie, ie. Beautiful. Wel, dwi'n gallu ddweud bod chi'n perfectionist yn dy grefft, a mae dy gair yn anhygoel. O, hynny na, cael drws. Chwarae teg. Hwn dy'r un Garej yn ei ddeitha chi. O, ie, ie. Rodd rali car o. Hwn yw'r ail car sydd wedi cael ei ail-bildio. Ie, ie. Chwarae teg i fi, de. Fyswch chi'n meddwl bod na cair mor beautiful yn cael ei bildio fyny'r lôn ma yn Pen Llŷn. Efo mor gymaint o, be di'r gair? Enthusiasm and perfection. Chwarae teg i ti. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Gyd wyt ti eisiau wan, di gair gyrwr sy'n mynd i ennill, ynddo? Ie, ie. Job, ynddi? A dyn ni eisiau rhyw ralis i wneud, ynddo? Oes, oes. Di hel. Gobeithio wneud o dechrau nôl, wan. Ie. Di hwnna, di achosi problems i'r busnes? O ti'n twt? Na, i ddweud y gwir. Pawb yn hapus i ail-bildio'r cair dros e? Lot o geir wedi cael ei tacluso a wedi cael ei twtio. Ac oedden ni chydig bach ar ei hôl i ddweud gwir. Efo gwaith. Dyn ni wedi cael dal fyny am bach. Pan e dweud wrth awr bod chi wedi dal fyny, ne? Brawd yng Nghymreth. O, iesu. Pryd fydd hwnna'n barod iddo fo, te? Da ni'n mynd i drio gael o gyn handiad y medra ni wan. O, ie. Gyn o'n bach o waith gwario wan, dys. Oes, mi ddim yn cio hwnna. A mae'n gwneud gegin adre, mi yna gwario fanna hefyd. O, look out, o, look out. Bydd yr hen dros fan i stair yn cael ei siglo wan. Faint o gwaith wan o fanna i fanna mewn oriau? Wel, mae'n dipyn gyleo o waith i wneud y paent ar hwnna eto. Dwi'n mynd i peintio allan i gyd eto. Faint painting cymryd? Wythnos? O, ie, fydde eto wsos yn cael hwnna i drefn na. A nôl fewn i'r shed ma wan. Ti'n mynd allan o'r shed tan o'n ti'n diwedd y car? O, ie, fydde. Bythefnos? 3 weeks? Bythefnos, der wsos ar y mwyaf, ie. A ti'n gofod cael bopeth i fewn? Ti'n meddwl pan o'n ti'n mynd fel cael y supplies i fewn bopeth? Ie, trio cael bob dim medrwn ni yn barod pan da ni'n cychwyn ti'n beth. A ti'n lwcus o lle fan i'n ffordd na'n siŵr, dwyt? Carwyn yn ei dda fanna. Mae'n neud, mae'n busnes reit wych na'n does? Yndi. Ond wedyn, mae'n dibynnu ar boes ti, yndi? Yndi. I bwltio nhw at ei gilydd a bobl fel Hywel i malu nhw. A Speedy. Ie. A Stephen John. Wel, mae'n bod dim wych yn diwyd yma ac siarad efo chi. Gobeithio efo chi, fel o'n i'n dweud, yn llwyddiant. Diolch yn fawr iawn i chi. Nais i cwrdd â chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Bwm, bwm. Bwm, bwm.